Díomh a chuirde agus tá 100,000 fáilte romh go dtí Mórdhinnéar Digiteach na Gaeilge fiche. Bliain starúil don club agus don down ar fad, bliain na pandéime, bliain deire ré Trump buchas le dia, agus bliain go raibh linn Gaeilge an céad for an umíoch faoi dóigh a chur chun páirce cógardachas ulmhór líomh ar fad. So lumsa an seo tá an Gaeilge is nua cúna, tá sí 3V10 agus ag scrisan a hat an acolum, tá an tinna laste tá mó brunne nó mó gradam imrána bliana an Chonaola agam, so tásúlagam go bhfuil sibse sucraí sa bhaile freisin agus ré doníthe aus for gár. Bhálinn shoutout áirithe a thart do gachtain is a club a bhíag go raibh beidir bliain dachar acu nó a chaile clown agus tá sibh inar nintin igóní agus támdig smaoinmh fuamh. Bhálinn shoutout freisin ulmhór thorcaí Daniel Talbot an iarn faoi haindeag atá Somália faoi láthair támdig sulgamór na tú eiscin dreis ar an fork an bhléidir thugan Daniel. So gan na hiile bhuiile, bhálum MC na híthe Kate na Chonaola a chur nachna daobh agus chuirmid tús le Mórdhinnéar Digiteach na Gaeilge fiche. Hello a chuirde Gael agus bhuair 100,000 fáilte chuig Mórdhinnéar na Gaeilge fiche ar lína. Tá se a bhád níos difriúil ná an bhíonn se gach bliain eile. Ach siod ceadúra speisialta am líana, dúir go bhfuil an club seo 10 bliana díos. Thosa se amach níl sagam ó bhfuil sagaí seo, a thosa se amach 10 blian ó chuin, nuair a thocra círamach agus a cruniú iste gan na Gaeilge, chun club a bhanú atá a bhí chun na clufií Gaeilge a imirt as Gaeilge. Agus an chéad sesiún tréála a bhí ag an club ní ra an ach seachtar agus mada ó bháin, níl an mada sin i gimmert ní smú, níl is an cecha más a bhí se, ach bhí se go deas go se an ar réanús. Agus bhí na daoine sin go thumláin ceart faoi an éileamh a bhí an le haid club CLG a rá chun feimú as Gaeilge. Agus 10 bliana in í sin tá beag nach tríocha fearn agin tá báilríocht de os cin 500 duine an, agus Chonaola sin bíon gach fearne fásta a bantamach ordú céime gach blian. So tá rud allhórdianta ag le 10 bliana nuas agus becheart go mo se go leog an a bhródúil as a bheith mar fórt den club Har a bheith speisialta seo. Dar nóí mar a luí Rónán is blian anjaachar a bhí an im líana. Ach fós hain bhí se andeasa eáil go rá spirit an club choláidir is a bhí se i riamh. Bhí neart obair gá dhéine ag na daoine chun an na skillne agus an tréáil a chuneal suas. Bhí go leor ócáidí agrithe ar lína, agus Chonaola sin bhí go leor comórtas agrithe, agus nuair bhí muidir mór ar na pórca, nuair bhí cadang a bheith mór ar na pórca, bhí na hibrecha an láidir, go háirithe nachadibh, so bhí se sin go háling le feiceáil. Tá écht duchreite bainte amach agin i leog le 10 bliana nuas, agus tá mise go pásanta ag snú go mór le feiceáil céir toidir ná dhéine sa 10 blian atá amach ruúin. Now, is blian an chrua a bhí an seo sa mblion seo ó thiomh airgeadis go háirithe, ní rá seansain mar a bhíon de gná tumsú airgad i dhéine. Chonaola sin bhí laidú ar an méid uiriocht a firmuid im líana, dúir an economíocht na tíre go generalta. Agus dúir sin tá se an táhachtach, go dhéanaan muid go leog ar díthil ticéidí de chranchar na Gaeilge a dhéal im líana. Tá muid go reachtáil ar bailach difriúil go hindúil mar atásagaí bíon muid a tuairt ticéid amach go riine agus tagann si berás leis an airgad tar éis siad a dhéal ach im líana chun na bheith sábháilte tá muid go reachtáil ar lína. Tá si bana an ticéid i cheannacht ar na Gaeilge.org, tá si bana leabharrán i cheannacht ar €5, tá si bana a cúnaé iad a dhéal
le bhfuair go cluine bhfuair cuasan agus bhfuair go cóide agus dúnamuid agadidir sin im líana tasúlagam. So leis sin chuirmuid tús leis an ihe, Tá muidir go le tasú amach le fi seán do riine mór le rá, cóide an chlub na Gael óga, agus tasúlagam go se sin réití ag Rónán agus tasúlagam go mana sib an taine bheas. So, tan na Gael óga Jaim líana ar a tíal an líana. Cé chréitú a? Bhí daoine an a héal Jaim líana ó hin nach mar het sib blian. Ach, fair play díomh, tá sé bhain, tá sé bhgáilibh gur a fada buan sibh, go marí sibh an chéad, agus gath ratharibh ins na blianta róin. Mór. Na Gael óga gan daoine ar mór agaí. Hiic mé agus harí. Éidir an dána, goim cholar a harí, stás agaí, mo chré, gamach mo chosa níos fearr a gimmart agus a rá, benne mar a barc an neachib. Ach mo chré, tuis ba mo chré gomí. Na Gael óga, fanna go Gaelach, fanna go gimmart, agus cunigí áraí. Goim cholar a harí. Daar ook neemt zo, of om elkaar in de buurt achter bij go gaan rachen, eens na Gael óga als je wil demien in de voet. Han gaske deelta gifs na demien son, geen afelig an oire hishin kopie agus corne boite. Ní hé an slachtosjes farwe of ergomme. Ach an pobble ha kruhe agus an misnach a ha mooskulte en masken pobble tunnebeur. Tug een schriftje aan de misnach doen en zoals de weltacht, agus ins na counter weltacht voor de tiere. Voor de vader boonschif, agus kom maar schif een fehebeen geef wel, agus moor aan de lene gos. Kijk wat je recorde, Bernard Donnan Shaw, Hula May she a calora for Dehum Ratlon could do it. So Kaharj was lesh, Connie Suez on over Intuck, August gone dealt, Toki Galdi. Slom, Armor. Hello, Harris, na Gael óga is mar sé cuimhní hahal ó líthirlach lí húsan seo an mil first agus iarmór do thuirt na Gael óga a na habar Cohergus mórlih a chuirte as bhéar an ád le 10 mlíana nus is cinnte gur éirt staril sin agus is cinnte gur eisianlar sibh do chomain lánhéalaige eile timpeall na tíre. Tá muidir dúil go mór leis an le go mé de ras i danta chéile ag go mirt go dúchlanna nó go chomithe ag gunne a chéile agus is cinnte go mé landfáil trúh teart a ras susan seo gobal firste nervés an Jessica. But he sult as an warrior, I guess Nolig Honna or fad because every shell cohergus more live. Tiori, Mórdhinnéar Brennan an seo. Cohergus ochri le chulvanna at banach leis na Gael óga. O hossaship a gobile sa de tá echt banta mahagi. Is ítach an gaske tá an le chulvanna at portach an ish sna clé gailige agus iad leir na tanga. An nod is fear choma na gohfuil meascán ítachán idir ísina, idir ógus éasta tá deisán go chulvanna tréáil agus cléí chur ar fáil. Tá sib trééis skillan na pelle, skillan na ománeachta agus commógiachta a jausú agus a lucht denta tíbheán na Gaeilge. Tá súlam go lenhí an ferbert agus an pásarái ach an rud a sunta sí faoi cé nach bhfuil se cho éasca chéanna le na sríanta inis leantarái leis an tréáil nó leis na clíhéileg tá bonus ítach agus dochreidte agaí. Tásúla murder a seanachal gomóisib óneart gneart mar níneart chuir de chéile ach idir an dálín tuirgi ara agus bannaí tanmh as an gaisce ítach seo atá bainte mágaí. Slán go fáil. I dúirlan gur bhéin ábhéile a rá gur bhéh bunú na Gael óga I maiile cléa demlína hin. Ceandan an gníomhre is próga is spreagúil agus is tabaltaí I gur chun cí na Gaeilge sa phobal I maiile cléa. Anín chun na Gaeilge an écht bainte amach go bibh agus buimid gachra sa cé demlína agus níos fuidir ráig. Can mé adbal was sin sa bhreisgum sa Gael óga. Os rud go burt Gael óga gum a bhí sa tréáil leis na buite óga gach sahan. Burt de fórne bailile clia beidir amach anseo ach nábar sin den amach. Gwim gachra arb agus gnáí go geall libh nó beidir gur shradra gnáí go geall ling. No hard is na Gael óga lá brethe hon na réid. Bhil am héin ar ceann réad na Gaeilge CLG go chóirteachas mór a dhéana libh agus si be ceúir 10 mlíana ar an bód I mlíana agus tanú as an obair échtach tá tintágaí ar san na Gaeilge agus ar san na Gaeilge I bhla clia ó hin. Bhil an freisin buchas ó chríocha bhil libh as na takeíochta agus an sppraga ar fád a thug si dúine agus mu tasú amach cuaig bliana ó hin agus tásúla go bheice mu a chéile ar farc imirthe kings I ngáile nó I bhla clia go lua. Go mar si be céad na Gaeile bú
Nero an bléin sin éasca ar aon duine, cógáirteas líomh as an bléin a bhí agah. Amór den bléin se thugainn, tá sé bheith deanú obair ionta, cinní suas é, agus nula chuna. Fakla álingin sin ó cóide an chlub na daine a bhí ar an físeán ná ar efigech feimúcháin first na Gaeilge, Ferdy mac an álaí, bhí blanad ní cofií an mar atá agaí, láthóir radio agus telefíse, bhí dara ó Canada in sin, ar cheaptain Furin Pella chun de hirí agus tá trí chríomh ile éiring baint amach ag dara. Bhí Bernard Dunn in sin, Dernálíthe agus dar nóí ar champion an down. Bhí cuiomhaní chahal ar imróla na Gaelóga agus inis I gimmers le líochra loch lí. Bhí Mórní Bhréanán lárathóir Pelnaman bio. Bhí Julian de Spáin sin ord Rúnaí Conran na Gaeilge. Bhí Stefan Seoige sin cathairlach Gael na Gaillimhe. Agus ar deire bhí Gráine Mac Wayne agus is tuise lárathóir CLG a Sky Sports. Agus míle buchas as na daine sin go léir as ocht aguid focla jazz a thuirt ruin. Inis an thuirt is tábhachtaí don ihe go léir na gradam. Bíon trí gradam ar fáil, in chéad cheann ná Gaeilgeoir na bliana. Bíon cúpla duine nó duine amháin gach blian atá dulchan cín chomór sin dinta acu ó thaobh na Gaeilge, go bhfuil mar sásta gradam a runú orthú, agus im líana tá rá búteoir agan. Chonaola sin tá gradam le haid alúnaí na bliana, agus chonaola sin bé muidir brunna gradam I láin, agus bí mór bé tuile le ráfaí sin ar ball. Ach ó thaobh na foirne fásta anam nítar gach blian, rá imróir ar an uirinn, in chéad duine ná imróir na bliana, agus an dara duine ná an imróir is smú dígrasaí. Ó thaobh na foirne fásta tása go léir, bhí sib a cathabhar go vótaí le cúpla seachtain na nuas, agus inis táidir chun álamach céhiad na búteoirí. Agus le sin tá físeán beag réitiang, agus tosóid amach le na gradam le haid, Gaeilgeoirí na bliana, agus na himróirí is fearr agus na himróirí is músígrasaí ar na foirne. Oh, Dave, a card grab. It's more an honor dum, gradum, Gaeilgeoir na bliana a runna bail dem an hain. Dinna Alarian Trehead and Scotland Club, idir Canaracht Glorwer an Bork, Dinna Cardúil, Socialta, a current fáilte with Buil Nua, a card na Trehead ar fad, Dinna atá Treis, Trainier to Kershock, a Cúgag a Kirkin Key, idir Clochta an Bork Immerha, Clochta Sawalia, agus Frastal Rangana, agus Corsi. Tásúlgum bhfuil fós spás agus a trophy cabinet in ag imór na bliana a bhuacant a blin Chicacha mar sé Jared Keenan Gaeilgeoir na bliana is a Pocordicus Jared. An dara duine a bhuaigh gradam do Gaeilgeoir na bliana fés a bheith ná duine den fel doirí man. Chosig an bhain seo ag gimmar chéna bliana agus ag an tús. Bhí sé gan líon ciúin nuair tháinig sé amach chuban ach níor thug sé bhádar hí sacrú isteach. Bhí si dégrasach go héobh na Gaeilge de, bhí si gálaigh ar fleabhsair chuid Gaeilge agus bhí sin á dhéanamh níomháin lena ar an Borg ach las mód an fór comma. Bhí si caintach le linn Chonaola agus le linn Cliggy agus bhí si go mór gur an ar na Kirkham cín comán lena chuid Gaeilge. Mar sin cógáirteas leis Amy ní chuan tá gansaí cíirí ar mátas. Tá mé mar tá gradam do Gaeilgeoir na bliana fés a bheith ar mála cobad. Cógáirteas leis. Géadí for fad a chairde, Tá suas an go bhaithin Eorainn sult as an ácaid stair an seo,
as mórdhinnéar fiúil na Gaeilge. An sin mléana bhí mé hénig is garage mórda a bhéil ar an orm pelle bí. Agus ní dálim gur bhéin ábhile ar gur bé an bhlion barrathuile a bhí an orange in a riú. Dúirlinn golga cluiche leachchanis na críomha agus aine na deahí mit ní baite le muid crogart agus spread agus misneart milt na mai. Agus tá sam go mé hénig agus garage súil go mór le bheith a bhéil ar an orange a ríis san aflín. En is dhearma ar a bhátí chaithú go imreoir na bliana agus tá anmhaotí be sin na dhéanamh go. Hannig túr na ceathar ainithe chun táisí a hannig fear amháin ag a harid a chruchaí a méid is mó bhótaí agus creidum go sé tiltí go maiith ag an air seo. Nes mar dheallar crusaí COVID mar atá siad nílíonn dúis isiciúil agam ach mar a tharlíonn sé seo dúis a fuairman na lí harfan se ar an bblion seo caite agus ran mai leasú bag buide ar. Agus brunam imreoir na mléana ar Kevin Timony. Begaartje gezet a Kevin. Comáile sin an timreoir is mó fiúis. Bhí fearrháin agin narthaisí ag tús na bliana a d'réir thuimiid rééis a chréibh teagtar go meise agus go gharid go raibh sé absolutely undroppable. Agus ní léana áras ormsa a gur bé an timreoir is mó fiúis gon bblion fiche na Diarmuid Ó Murray. So go gairte is libh ara agus tá masúil go mór libh amman na cursaí se haríis san aflín. Slán go fáil. Jeef, seo caithe summarn muir eisce an fórum go mógéocht an seo chun an gá dúis a háirt amach am lína. Déan Jackar bhí annach bhí blion iontógágan ar an pách agus capan go bhain gata le táit na bhas. So an himar smó dígras a bhí agan am lína. An ban seo bhí si céad ban ag tréanál gá cíthe cuidigh si an tréanál le an smach, chórann si lánaí ar seo gachan a cluthe imríonn si. Bíonn si gcónaí ggéir fiabhscóir an féin agus cuidigh le an fear an fiabhscóir orthu go maiid. Tá si dochreid ón thaobh sin de rudaí. Agus dohhair sin tá an timreoir is mó dígras sa bhfuil agan am léna ná lísa ní lein si. An sin imreoir na bliana tá ard céideán imreoir ag an ban seo d'imreoir si dún ar gacáit ar an pách ó lína lán tosaí go dtí lína lán cosint tá si éideach ag mógaí tá si éideach go léamh cluthe treideann si ó tús gaclathe go dearg gach cluthe agus is cinnal ceanara amachsmaí ar an pách agus as an pách. Agus bhí gandéis bhí si an imreoir fearr bhí agan léna agus an ban sin ná tréan an íomhrein. Procáirteach sú gachan ó fearn mógaíocht ar tréna. Na Gaeilge bheith? Like harda Paddy Carbon seo as an Aaron Oman tánársarm a bheith live go Digiteach anocht agus tánársarm cá gradam a bhronna ar Bartons lads as an Aaron don Dean over chuirsí amach ar is deach am lína. Ar dúspáire tá anásarm an timreoir smó fios a bhronna ar ceantas na lads seo chuirse carp go litirthach ar an lína am lína ar críicnig leis san ospedéil foréir in héis an cléthe ceathrú ceannis a bhí ein ach gan éisin a churpar an lína is dócha nach na roig léin fáil tríd an clé sin grí an cléthe le ceannis ar airid muid léin le líon César. So is dócha tuigeann san lad seo inis cé atá ann ach go suntasach ón a bhótaí ar tháinig isteach is léir go bhfuil an méid sin fiostáí ar dámá cealaí garmanach eile agus anásarm sin ará gur bhfuil dhéile belly a fáil gradam éigen im léine leon ómán san héireann ach cum rá fairplay go dám anna sé chuig an club gábhlín ó héin agus tá an méid sin fiostáí ar an darna gradam go bhfuil mé chun runú inis ná go imreoir na bliana agus is tócha cuimhníonn muid a lig a bhí ag cluichí am lína an timreoir seo ri a chuir chusa in éirde ar tíomhlína an park fágó ná fá trí agus an líráid a iompar é héin le cuacht agus le
smacht trí na líntaí chuig na cúil agus cúpla cúil san suc a bhór an duine seo tríd an César agus a cinnte nach memid san áit in around ag deir an César a gaiirí agus a buchant cluichí gotí an cluiche le ceannis gan imreoir na bblina bhí an Niall Macillan Cógáir agus leat Niall agus cógáirdas le dam comach chéine. Fair play agus a sil go mór leis an céad César le. So I just worried I'm just like you're a weakness to go listen to him or your fat. Gan them no kroga untuka lodra Sean you back for and gwyn the false for untuch kwinta macha gwyn na gov levenus agus stomach super more in fecal cut off contacts the blinta macroin Gorilla first le Colin as the chat to machin on Captain Sarah shop Kershi Gomorlin agus Tommy on a weach as a quiz conov to sulugum to Sparga horse das na colony yoga na colony air in a forn if we hate agus fui agus ní soige reached tam der fad ik so gomorlish law near tan colony sin and mo igen Merklin in a couple blian fog could you afraid of law talk to Macklin vi blian an ashtach gwyn ach merger me go forward agus was winter mach when a reached agus ta buin dasa le brunna gwyn near tam der father ashlikela. So an cé gradamatá gwyn no an timor is smó digris. Cad go féile mar áfuoin imreoir seo, tá si anna cúpla bliana nuas bíonn si gona smuoine faoin bheireann agus an cumann agus conas go féigeann ferbertíanamh. Tá si lánach, tá si tábhaach agus an bliana thug si anna spreaga dúin an si arás ó groch gortú agus han si arás cóláidir sa bhí si riamh. Mar sin cógáirgus le berbani crochar as an timor is smó digris a bhúpant de fés a bheith. So immer in de plane of is of Honning for both the stach van Kyon show Cadini agus species unspecial ach an timmertá roundnathe a going is ceanara tá si lánach tá si tábhaach agus mátá caras a freis ag tastal seaigh si sirs na cosantóirí nó mátá sin ná dul chun tosaigh agus scóir an si dúin tá si lánach in Lorna Parka ní stopan si ag ri agus tá barna mór le lína goin an isisi Lorna Parka. Mar sin cógáirgus le anna ní igen as imar na bliana fés a bheit bhuacant. Cógáirgus le anna. Hello again, Keith Lucian. Ron Swanson and Show on a store at the Furlan Pellet Navar Blains Fe Zulum goes for a father command Slan and written Trace again to show. Emlene a couple of focal moderation for Pellet. We plan on a subsuk curl Kayla Ogan Darnoe mar Tuesday the trainal aerod te MRB Kegro Nismo Bontishin cuisine agus Chonaola on tool folks Kirsha Gomor Lesham Liam Darnoe in our hunger rash still America Ireland the morta harder and K Dean glass all so ein plan of the curve le Caleb and moderate raise show we should current agree on shin Tá galore dogus agan na bhléin secuin tá plán cinnte curtha le chéile agan leis an for an banistíag de fiú má háirí an díon glasá 3.0 bei plán agan le curtha le chéile an cinnte go ar fád suas chun an sprice sin comá. Anis an imreoir is mó fios agus imreoir na bliana so chuma tús leis an imreoir is mó fios agus an láid seo tháinig sé linn tháinig sé cúin cúpla bliana ó hin agus ní gur sé drogla mar aga me sé ábhrín imimech suas go seo ach nar tharla an cé dín glasáil chur sé an iiri sin iireachta isteach a tréáil agus is actually grís a bhaithí seo de aon lad an bhar an bí teis go raibh sé gimmert an fear an bí den mór cuid sola chur sé an méid subsach de chud aibre isteach ann na mlíana agus for sé or céime an fear an agus bhí sé mar páirt lánach dar chud planine an fear an mlíana. So imreoir is mó fios don furin na pell fear an bblion seo ná ó sin me gon bhí. Or ná sin. Anis imreoir na bliana don fear an sé seo beidir níos cúchtaigh fós an bliana tuis go lád nuatéis an gradam seo a bhaint lád a tháinig dún chuin na bliana agus a written tréis a dín glasáil bhí sé cinlíon ox cos bhí mise agus eisian ar an barc dad cúg ná méid rih hála aon session tréáil tuis go mise chur na drillí amach agus bhí sesin ann agus ní aithna an ar chéile sa sin bhí ábhríon áci ach an sin dá sé isteach í an imreoir is mó a chuig chunkur na gair an bhar na bliana
leis an cinnaín cuacht agus an splóidir go le so sé an spéisiú le bhreanhar mar imróir agus tá sé déanamh chuid comát don mórráin agus don tír chun an down a háú tuis nachchéann sé ach vegan sausage rolls ní ceann an éon COáin so fair play sin a bhaintach ach no daríire chun rud daríirí ana faoi imróir do creite tá sé tríéis cúpla lads a bhela dún comá tá sé anóg agus beidir an rud is fear go tháinig as limní a riamh ach imróir na bliana don fearn a mlíana ná Mícheál Keating or ar Mícheál. So fair play the Bert lads, Oisin McCumbee agus Mícheál Keating agus dar nóí tú snú go mór leis an bléin dar gón. Feic mé bháisiid, san go fólaí. Míle buchas in sin ó Ron Swanson ó bailach ar fád ó San Diego agus gach tréálaí eile a bhí ar an bhí seán sin, just chun na búteirí a léamh amach i ríist, bhí Amy ní Choláin, Jared Keenan mar búteoirí gailgóirí na bliana, agus ó híomh peladóirí ó híomh imróirí na bliana agus na himróirí is nó dígrasí, bhí Kevin Timoney, Dermot O'Murray, Lisa ní Lunchi, Trina ní Rian, Dom O'Cally, Niall McIllen, Barbara ní Chrothúr, Anna ní Higgin, Oisin Mac an Wee agus Mícheál Keating. Agus in níis táiméid dul go dtí Rónán ó Dálaigh caithearlach an chlub le haghaidh gradam olúní na bliana. Míle mágad Kate agus cógádagus a ríist le na búteoirí ar fád an mbliana. Ilúní na bliana ceantas na gradam is mó suntais gur féidir leis an club a bhrunne, agus tugann an gradam seo mulle, ord agus an gradam seo ghlachan muid ar fád inspirad freisin. Mar sé an gradam seo tugtar an gradam seo uaháin an aig na bliana ar banistóir nó tréálaí atá déanamh écht ar son an club. So an duine tá éis an ilúní na bliana a bhuacant im mbliana is banistóir í le ceann den na fáine faoi ís. Mar saolaíomh ar fad tá na fáine faoi ís tusathe agann cúpla bliana ó hin, tá siad mar ceann na tusaíochtaí is mó tá agann sa club, do todhchaí an club, todhchaí an Gaeilge agus todhchaí an tugra ionach seo atá arsúlagan. An banistóir seo bíonn siad deagháil lom go rialta ag play cuasaí banistéachta ag play cuasaí Chonaola, bíonn siad ag gcónaí ag luradh deisina an fearnatá bhanistú eici a chur chun céin ach ní hamháin sin tá si anna teamánta i le an club ar fád. Agus breíonn si ar an club sa chuí ceart gur tugrahééis seo ghfuil mar ar fád ag obair ar son aon cúiseáin le chéile. Agus mar sin bíonn si gcónaí ag cuidiú le na fáine eile, le na banistóirí eile agus leis an club i gcutain. Mar hampla an nuirí is í a dagraigh lá mór na Gaeilge an imeacht is mó a riamh ar í ag an club. Bhí is tócha os chun 250 duine ann ar an lá agus bé ceantas na léinte is fear bhí agam a riamh leis an club. So haar ceann an club bhálum mo céad muile buchas i gceabháil le Joanne Nick Gillarná. Cógádagus leat, Joanne. Cógádagus leat, Joanne, tá sé sin tiltte go mór agat agus tásúlagam go bhfuil tú sásta lei sin agus táid anmhaoch hín obair i leog in dhéanaan tú le haghaidh an club. So in chéad brunna eile atá le dine ná gradam í lein agus tá físeán ang ó Mórdhinnéar lein chuna seo a brunna. Fod is mis Mórdhinnéar lein agus is onar mór dumsa agus clown ilig pre-gradam enough a runna. Gradam in onar mo brunner Chonaola. Tá mi ein an gradam brunner an gradam seo le ócáiliú seán a fog seo ANK cean go mé ein of omar siomer C le COVID ach súla an go tru bishop sin glú agus baimid ar fad ras nach le an bar agus ag gausa an blion siún. So
Daar nou ik hannig glunderprier in Mline kom up, maar ik go niet hoeken sé dash dom swing of na tree leg will egg na bootori. Is had een broad over quid nu gur shot eat na tree leg vile fecal is Sean. Na logic the ups na buna a crochet a vine son on club on gwelga ups and sport. Is slee coty. Nor a dorulum ke hey bootor gradum in Lena, Nero ina Curu sunri cum agus Nero main on credit grow dinner one and on yen of machin upper is Cosil gur gok roll a club ege Carlig Rooney Pelador Moni ag train all the foshi fish Quillerud come McConton list the co audition ni aiken a mak up is lair agus a solar go will on fair show law enforcement gok in a dun club Nero shot olas agam ach tá achnagum on fair show ach achna agam mar fair úsal goni a dhéanamh fini cur compád agus a dhéanamh board líhil son an club agus gó an club. Tá freisna ceappa gur má leis teachtamach le jocanna ó am go ham ach Neil may kinte will she Granver Martha Bishop post free rune on road will make kinte fui na will on gradum show kinte tilta egger agus divorce current road over on gradum show a runu air ono mercu mahu ono mercu kinte tilta agus slan Tá an gradam sin Cínse tilse ag OnP ó marchu, má táús de club fa fichanúmed tásaid cé a hain agus muidir leog Har a bheith buíoch asach in méid obair a chuirnseteach an tamar fád ó tús an club hí sesin mar cean gan na daine ag an sesiún tréáil a fémas sin leis an seachtar agus an madra. So é sin ráte tá leog anganis ó OnP Rónán le a hell. Hello, a chóirde chunastá OnP ó marchu an seo agus is trú ar nói nach féling ar fád ben chéile ach tásúla an goisiú ban sult as an ihe. Tá an riméid arm gradam Johnny Line a ghlacha im líana agus ar nói caramórling ar fád bhí annig an tús bheit Chonaola agus tá mé fear hasta é sin áil agus cuiiníim go speisialt ar Jean agus ar hailech agus ar bhríontar an ucht. Agus is ínta go deo an tantas sinna áil an Gaelóga, tá mé fear hasta áil agus is stoilm táim se féin bantach leis na Gaelóga an tús ar fad agus cé go míimse a reinintról éagsúla ghlacha gom thar na blianta ach is cínta go me éis níos mó áil óna gaige en nu Gaelóga ná mar a thug mé isteach na Gaelóga me hain. So sínta go deo an pobl agus an cáphobal muid gáire agus an bhliain thuúlánach eisteach seo ar díana agus. So tá sú go mór i fé hain. Ar maidin tá mé dúirt take arás ó thréáil na báistí an takeadúh atá mó in aice le Gael go neh páide go leán agus bhí sús le nócha páiste ar maidin going idir ceir agus 8 bliana díis. Agus do na daoine amhain sin táling le blian ó agus gur bhhaile beidir rud éige na thuirteach an club, mar dearm gach písa ibrin ó ceiracha tá tuga gom an club braham go rudí feite go marrás ó héh cordis agus ó héh ólas ar an saoil agus ólas ar chunsrudí agrú agus dúr an bhreistan sin gohfuil mar chuid do rud éige níos mó tá sé anna ceirach. So mátá si leis an global tamlín iarmar of rud éigen breise a thuirteach an club I fé hain, so tugí agus leirigí lumsan a leirigí le Rónán agus abrigí look siúid na scinna atá gom tá sásta XYZ dhéanamh ná tá géirí ceirhairt cadas féile am dhéanamh. Mar sin é bailach is fearr le cinntiú go maiid ag fás mar club agus mar chuman agus mar chomhphobal chéad bliain eile agus bailach is fearr le cuioineh ar Chonaola agus le chur leis an rud ionintach seo na Gaelóga. Mar sin na Gaelóga bú bailí sult as san ihe nocht agus na Blacklí go bú chomá. Slán tamlí na chóirde.
Well, mar cholínas chun ina gáile bhain níl mar rilí cínte faoi sin, but tá mo as an cumartas fi láthair aréanú, so, is tá se suaságaí se i bheog. Gur míle maithagat ón pí as 8 an fi seán sin, inis táimeid gáil a bogu ará go dtí fi seán beag atá chun léirú a dhéine ar na momentí speisialta a tharla le linn an blian. Agus sinné táid ag dearad na hiiche bhálumsa go pásanta buchas a ghlacha le ón Luco Cali, Seantí O'Malley, agus Colleen O'Carroll a réite na fi seán sin chuing. Agus chomála sin bháil an buchas a gaháil le Rónán Dalaigh atá ar an gléochlam, agus chomála sin mór de staach chunig sib níos luithe, mar gur thug siad go leor cabhar chun an iche seo a chur a bhaim. Agus bhhálam chomá buchas a gaháil le nargóid uirthirí sin first na Gaeilge agus Ciarán Gargasa in óga yoga. Agus capan gur bé seo a leannas an buchas is tábhachtaí a táid an a chuirt, agus bhhálam mar sin buchas mór mílseach a gaháil le na tréálaí na banaisteoirí agus éon duine a thug cabhar lámh don chlub im líana. Ní féidir an nóhan a rá faoi siúd a thugan a goid am hain gach seachtain chun aimimena an chlub a chur chun cín. Go bunúsach is de bhór an cabhar seo a thugann tú doing gur éirí leis an chlub
an méid atá bainte amach a bhaint amach go dtí seo. Tá mise go pásanta go thomlan buíoch riomh mar tá sam go dugan an club seo go leor sonas go leor daoine gach lá. Tá brnach nach bhfuilmuid a ná a bheith le chéile go fisiciúil ach in céad bhíon eile duna muid rábhéid an méid ceile ag an Mórdhinnéar an mí seo a bblion fiche hían. A chuirde bhil an buchas a ráháil léomh as 8 éistecht linge nacht agus tásúlagam go mé nolig jazz agé a leog nolig sláán agus nolig sábháilte agus nolig sanna agus sláán go fáil weimse agus ó Rónán freisin agus bansalt as bhfuair ihe in nacht. Sláán a cardda agus gur míle maithe go freisin Kate as an MC dhéanamh big iad an scothagaí nulig chuna na Gaeilge a bu agus seachtó siúd a bhí chuir ceiste sa cára tá na slippers agus sweatpants orm. Agus fun fact. Slippers orm. Na Gaeilge a bu, sláán a cardda. Sláán.